Ton PC fait un bruit de moustique quand tu joues? Pas d'inquiétude, ce n'est pas un insecte, mais du call whine. En clair, ce sont les inductances, les petites bobines de ta carte graphique ou de ton alimentation, qui vibrent quand un courant alternatif haute fréquence les traverse. Comme elles fonctionnent avec des signaux en PWM, elles peuvent entrer en résonance et produire ce sifflement électrique. Tu l'entends surtout quand ton GPU balance des centaines de FPS dans un menu, parce qu'il tourne à pleine charge sans limite. Tu l'entends surtout quand ton GPU balance des centaines de FPS dans un menu, parce qu'il tourne à pleine charge sans limite. Ça ne casse rien, mais ça peut vite casser les oreilles. Et plus la carte est puissante, plus le phénomène est marqué. Bref, une RTX 5090, c'est presque un concert de bobines électriques.